D3 Bio Health News. D3 Bio. Ako si Gabriel, nagalibogin ang akong ulo kung paano magpaniwang kaya wala na tayo mag-exercise. Tilawan ko inom ang D3 Bio with BCO. 2 weeks ko pa lang ang pag-inom. Nabatsagan ko ng paghalog sa akong dilargo. Naglagamay ang akong nga buyon. D3 Bio. Ang D3 yung may VCO. VCO yung may D3. Sa tanan nga healthy oil nga makita sa Pilipinas, wala na sa may makaperdi sang extra virgin coconut oil nga ara sa D3 Bio, Sir Boy. No? Kung masugot kag sa hindi, ining mga medium chain triglycerides nga ara sa D3 Bio, gina-increase ang production sang gitawag good cholesterol. Anong purpose? Kaya niya pangkwaon, Sir Boy, ang mga na-oxidize nga mga LDL or mga bad cholesterol. Ay, di mo na magtapik sa kana. Di mo magtambay, di mo magtapik na sa mga kaugatan. Tingala mga gatraffic na da. Pagkakasuna sa ni HDL nga ara sa D3 Bio, Sir Boy. That's why wala hypertension. Amo na, sa mga pagtuon ang palainom D3 Bio, layo sa tsansa nga magka-high blood. Isa naman, Sir Boy, sa mga bulong sa hypertension, ang ginatawag naton nga calcium blockers. No? Kaya ang calcium, isa ini ka mineralis nga pa-contract sang imo nga heart. No? Ining rason nga nagakumos ang imo heart para mapagwa ang dugo sa imo nga heart. Hindi dito magtiner. Kaya kung magtiner ditong dugo, basi maghitad ang imo heart kag magdako. So, ang D3 Bio makabulig sa aton bilang natural calcium blocker. Kaya ang D3 Bio nagapromote inisang manami nga absorption sang magnesium. Wow. Magnesium sa aton. Amo na dapat balansigitan ni namo. Kinahanglan damo magnesium para hindi basta-basta manghalit si calcium sa lawas. So ang magnesium gina-regulate niya si calcium nga magdeposito sa aton nga heart. Kag kung may D3 Bio kamo, si calcium idulong pasang vitamin D3 mismo sa imo nga tulan para hindi siya magdamo sa imo nga blood circulation. D3 Bio with Physio. Ako si Boy Fidel, isang health researcher kag isa man ka registered nurse. Sa nagsugod ako tumal sang D3 Bio, mas naging klaro kag alerto ang akong paminsalo. D3 Bio. Ang D3 yung may Physio. Ang Physio yung may D3. D3 Bio. Ang D3 Bio, ang Balidok Ramil, rich in medium chain triglycerides, specifically ang lauric acid. Ang lauric acid nga ini ginapadamo ang aton good bacteria sa tiyan. Ang good bacteria sa aton tiyan, no, lalo na sila si Lactobacilli, si Bifidobacteria, kag si Streptococcus thermophilus, gina-convert nila mga dietary components alin sa mga may pagkaon, gina-convert nila sa isa ka metabolite. Ini na mga metabolite ni counteracts hypertension, no? Paano ginapanubo ang inflammatory rate sang mga kaugatan mo? So that's why ang inflammatory rate sa imo mga immune cell function, no, that lowers your blood pressure. So ini nga mga gut bacteria lang ini, hindi lang gapanami sang absorption sang imo tiyan sang mga minerales tungod ga inom ka D3 Bio. Ang D3 Bio tungod sa mga probiotics nga napadamo niya, ginapanami man ang B12. Ang B12 nga gut-derived nga ginimo sa probiotics gapanubo sang imo systolic and diastolic blood pressure. Ang inyo yung mga vitamin D3 nga plain nga ginainom, wala na antioxidant. Pero ang antioxidant nga D3 Bio may ara ferulic kag gallic acid. Di ka ba lumanta nga ang ferulic kag gallic acid kaya niya amligan ang imo nga gitawag mga nitric oxide or ining gitawag nitric acid, Sir Boy. Kay once nga ang antioxidant nga gallic acid kag ining ferulic acid dako gali ni makabulig sa kwan sa ginapadamo niya imo nitric acid. Amo nang natural nga gitawag vasodilator. Meaning pa ti nami ang flow, wala bara, tapos may high blood pa. Wala na tingala ko amo ning sikreto ni engineer. Gainom siya extend, gainom pagid siya D3 Bio. Para ang dugo rektato sa transmitter. May turbo boss na lapad pang highway, no? Bi-turbo. Bi-turbo. Nga bi-turbo, Sir Boy. D3 Bio plus extend. Sa rurot gid high blood ka pa sina nga gahitad ang imo imo nga alagyan sa sa dugo, wala tsansa nga mag-high blood because of it's antioxidant nga makita lang gid sa D3 Bio nga hindi mo makita sa plain nga D3. So sa mga gainom da plain D3, mag D3 Bio na. D3 Bio. D3 Bio. D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose na may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. D3 Bio Health
News. D3 Bio. D3 Bio. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon sa drama, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Gusto layunin ng nais parating sa bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababatid. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM, ang kampiyon sa news! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo
Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa K5 News FM Iloilo, las 11:06 na sa aga. Ang oras ginadulong sa inyo sang DTX 500, di superior antioxidant. Kag ginadulong man sa inyo sang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Kag ginadulong man sa inyo sang D3 Bio, di antiviral kag antibacterial specialist. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Alas 11 na. Tutok na sa mga balita kag issue. 11 Mbps. 11 Mbps. Mga balita kag public service. Mga komentaryo nga may punto. 11 Mbps. Kaupod si ka K5 John Sapio. Iniang 11 Mbps. K5 News FM 11 Mbps. John Sapio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Kampiyon, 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 kampiyon! Saboroso! Kampiyon, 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 kampiyon! Mayong agaw mga ka-K5. Kumusta na kamo da subong edisyon sa aton sining pagpangalagad. Subong adlaw 12-11-25. Tayin niyo sa STL. Ay pizza 11 na kita subong sa bulan sang Disyembre. Welcome sa aton sining pagpangalagad sa 11 Mbps. Mga balita kag public service sa K5 News FM Iloilo. Kumusta nga aton sining mga kauturan da? Ika panyaga na? Kaigba ron? Welcome ron!
mga balita kag mga informasyon ha diri sa aton sini nga pagpangalagad subong nga mga tinyon. Si DSWD Secretary Rex Gatchalian upod sa kay Assistant Secretary Paul Ledesma kag kay Assistant Ombudsman Miko Clavano. Ato sila subong dito may preskon ay ipasaka ang kaso kontra sa mga barangay officials, no? 14 ka mga barangay officials ang pasakaan sang kaso. O dito sa subong sa Office of the Ombudsman ha. Ari subong picture nakita nyo na. Ang sa tuga sina si Secretary Rex Gatchalian sang DSWD. Ang sa left side niya siyempre sinaway kakilala sa si Manuata. Assistant Secretary Paul Ledesma. Ang sa tuon niya si Assistant Ombudsman Miko Clavano. Talagin ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla si Miko Clavano, Undersecretary yan isang unang sa ASIC yan isang unang sa DOJ. Isibong Assistant Ombudsman siya. Kung sa DOJ si Remulla, Assistant Secretary. Ang kaso ipasaka sa 14 ka mga barangay officials. Sa 14 may barangay kapitan kuno. O may barangay kapitan, may barangay kagawad, may barangay treasurer, kag iban pa nga mga appointed nga mga opisyal sa barangay. Sila sini ang kuha, nagkapon, nagbuhin. Makatapos ang payout, magpauli sa mga benepisyaryo nga nakakuha na sila sang AX, Assistance to Individual in Crisis Situation. Ang ginakatuan nila mga benepisyaryo kagkuhaon ang ila sini nga porsyento sa payout. Gina-coerce pa, ginapahog pa, ginaharas pa, gina-intimidate pa ang ining mga benepisyaryo sang AX. Ginaulat-ulat naton ang kopya. Check naton si K5 Kim Kaloyo kay siya gid sini ang nagatutok kag nagapollow up sining informasyon. Ay subong gina-file na to subong sa Office of the Ombudsman mga ka-K5 ha. Ay kwaon naton ini. May mga pictures na gani kita kag sampaw-sampaw nga mga dokumento ang ara sa babaw sang lamisa subong ni Secretary Rex Gatchalian sang DSWD. Ano mga update naton dito? Ay kuha naman niyo, ara naman sa limelight ang Iloilo, especially Iloilo City. Kaya hindi lang ini K5 News FM ha, local media nga dala kundi sa national subong. Yodi ha. Grabe yung mga nagkapon sang benepisyo sa mga AX beneficiaries, no? Pang nasyonal kamo subong ha, mabasahan kamo sa mga nasyonal nga mga social media platforms kag sa mga website sang media, telebisyon, radyo, newspaper kag hasta mga vloggers. Yo dia sikat kamo ha. Pwede na kamo padagan barangay o kamo kadagan senador. Check kami si Kaki5 Kim Kaloyo sa subong nga tinon. Ay ginaulat-ulat naton ang kopya. Ay namigid kami kopya kita no. Ay nagapangayo makita to sa mga kontak naton pero do ay pa sila kabaton. Check naton bi update ni Kaki5 Kim Kaloyo. K5 News FM Kampiyon Report. K5 Kim. Sampaw-sampaw nga kaso administratibo K5 John ang i-file no batok sa mga opisyales or barangay officials nga ginreklamo nga ng bulsa o ng pitik ng pitik ng buhin ng iban sang ayuda in particular no sa assistance to individuals in crisis situation o kon AX diri sa may syudad sang Iloilo. And according diri kay Department of Social Welfare and Development o kon DSWD
DSWD Secretary Rex Gatchalian nga 14 tanan no ka mga 14. barangay officials kay kahapon or ang latest update naton 13 probably may mga iban pa gid nga na-qualify for filing of administrative case kay K5 John no. Kag sa 14 nga ni K5 John kag pasakaan sang administrative case yara man sa 14 ang nagapanindugan man sumo nga complainant. And accordingly 14 ang ginpasakaan kaso pero kabalo kita nga hindi lang ni 14 tani. Yes. Kung may nagapanindugan pa nga mga tagreklamo nga ginbuhinan o kung ginkapon ang ila sini nga AX AX o kung ining assistance to individual in crisis situation no kay ang mga aligasyon nila sini 10,000 ang nakuha nila nga kwarta, iban isa na lang kalibo kay ginkuhaan gid 9,000, ang iban 2,000 na lang kay 8,000 gid kuno kay 5 Kim. Yes ka kay 5 John no kay accordingly yara sa sobra 2,000 ang mga beneficiaries sa payout times ang November 7, November 11 kag November 12 nga ginpatigayon sa 16 tanan ka mga barangay nga amo na no ang mga nangin beneficiary sa AX nga ni kay 5 John. And accordingly ang administrative nga case nga i-file diri amo ni siya ang grave misconduct, anti-graft and corrupt practices, dismissal ni ethical standard for public officials and employees, kag abuse of authority. Republic Act 6713 ang ethical standards for public officials and employees. Republic Act 3019 ang anti-graft and corrupt practices sa Act 5 Kim no luwagid ka akta republikang violation sini kagano tong katapusan abuse of authority. Abuse of authority na bot siningon dismissal from the service na kon mapamatudan ka kay 5 Kim. Amo gid may ibandi ka kay 5 John nga on top of that ang criminal case pa nga ipasaka pa sila. Calming na kuno, lapit na kuno kay ongoing accordingly kay based diri kay Secretary Gatchalian ang case build up nila para mapabakod pagid ang ilang mga ebidensya ka kay 5 John. And ginay si Asik Polidisma tigin pa siguro Manila nga madutlan gid. Maiguan gid. Kay bala mo pa dapat yung may leksyon bla kay 5 Game no. Kay kun why ni maabsuelto ni sila mahuyang ang kaso, why ni isang salabton sila masagsag ning batasan sa mga barangay officials ng mga tikalon. Dapat yun nga may kwan sila ni may leksyon nga makuha bla kay 5 Kim. Amo gid ka kay 5 John kay according man gani kay DSWD Secretary Gatchalian nang balya I hope nga maga-send ini siya sang strong message sa iban pagid nga mga barangay officials hindi lang diri sa Iloilo City kay balan man naton nga iban nagahimo man ni sa mga distribution sang AX. And accordingly kay 5 John since nga ma-file na ning administrative case kag i-file man ang criminal case kay since gin suspend diri ang distribution sang AX sa syudad sang Iloilo, maybe i-resume naman by January ka kay 5 John para sa iban niya nga mga beneficiaries nga pending ka kay 5 John. And accordingly ti ambaga ni diri ni tawag na ni DSWD Secretary Gatchalian nga ginatawag niya nga concerted modus operandi. Planado kag isa lang bala no ka tawag na no ka scheme ka kay 5 John ang ilang sila kay 5 Kim hindi lang ni sa Iloilo City nagakatabo ang amoning scheme no pagbuhin bla sang nabaton nga benepisyo sa mga benepisaryo kay 5 Kim. Before ka kay 5 John, mga years ago na sa Davao area may mga napasakaan sang kaso garing tag-isa or duwa lang to. And based diri kay Secretary Gatchalian, massive gid diri sa may syudad sang Iloilo ang reklamo kagamakon mo subong no 14 kag pwede pa madugangan ka kay 5 John. And probably may iban pa gid dira nga medyo nahadlok lang nga tawag na no reklamo kay ang kalabanan nga ginapamahog or ginapahog ka kay 5 John nga kun hindi ka maghatag sang 9,000 mo sang 8,000 mo kung mareklamo ka hindi ka paglakip sa lista. Pero gin-clarify diri ni Secretary Gatchalian nga wala sang poder o kun wala sang otoridad ang mga barangay officials kung sino ang i-include sa beneficiaries sa kay 5 John. That's why sa mga ayuda kani subong why na ni ginakinanglan gina-require ang ining ginatawag nga certificate of indigency lalo sa barangay kay 5K mo. Basta sigurado kag basta matutuod ka nga nagakinahanglan katulad sang AX tagaan ka no justify mo da kay may social worker sina nga naga-study mo may ginatawag nga case study no case study gintunan nila yung imo nga kaso
kung bala maka-avail ikaw, makabaton ikaw sa assistance, o kung hindi, damo ni mo ang ining mga case study ni. Case study ni, kung ining MAIP man bla, no? Ang MAIP ni, medical assistance to indigent person, ang mga na hospital bla. Amo man ni, may case study man na siya. Ining mga ayuda, pang iban, ining akap ni, kag iban pagid, no? May kinanglan isang gitawag nga case study mo, K5 Kim. Yes, kaki 5 dyan, no? Kag gina-validate man na kung qualified siya man gid. O kung nakaagi gid man siya sang partikular nga krisis, sabi kinanglan niya sang ang AIC sabi is for those nga nagkinanglan sang medical, burial, food assistance, kag iban pagid, no? Kung for example nagyan man ka mo sa mga bagyo, kag iban pagid nga mga kalamidad. Nawadaan ka, mayroon man kung nawadaan ka obra. Mga displaced workers. Displaced workers ka or na-dismiss ka sa serbisyo or ay ka obra, qualified ka man sila. Depende na sa case study sang DSWD, social worker K5 Kim. Kag accordingly, kag K5 dyan, out of tatlo tanang kadlaw itong cash distribution, yara sa 21.6 million pesos ang gin-distribute. Pero according diri kay Gatchalian, nga hindi pa diri matumod kung pila in particular ang nataban or na ginbuhin, giniban. Ang mga nagapamuhin to, amon to mambal nga mga mga patay huya nga mga barangay officials misla. Patay huya kay bala na ganyan ni ila, ko abot buinan niyo pa. May nawong pa kamo, may itsura pa kamo kag ipabugal niyo sa barangay niyo. According gani kay Gatchalian, revictimize ang mga victim ng daan. Victim amo kanina nga in crisis situation ang ang benepisaryo, no, ang makakuha in crisis situation. Assistance to individual in crisis situation. Bot silingon niya kinanglanon niya gid ang assistance halin sa gobyerno kay 5Kim. Yes, kay 5 dyan, no? Kagamo na gani, pigado ka na gani, wala, no? Tapak-tapakan, nga pa kagpahug-pahugon. Pero according dire kay Gatchalian, sa iban pagid, probably, no, madamo pagid sa surface, kay since ka may mga nanindugan na, kay mga previously, kay 5 dyan, damo ning nagpalapit sa ila, pero sang ginambalan nga iputin po affidavit, nagatras. May nagalibot dire, nga iban nga mga barangay officials, may isa ka abogada, galibot sa barangay. Ang ining gin-report nga nagreklamo nga ginbuhinan, ginkapunan, ang ila sining nga AX, ginakadtuan nila, ginapahog nila. Kag ginambalan nga perma ka sa affidavit nga bilog whole nga 10,000 ang imo sining nga nabaton. Hindi nga 2,000 lang. Amo may nagakatabo din sa mong kada barangay. Babae ni nga abogada ko, no? K5 Kim? Accordingly, tinakalabot man na sa aton nga information. Pero amo na, no, i-try man naton nga ipalabot dugang sa tawag na, no, sa DSWD. Pero according nga pero bala na ni kung sa taga DSWD. Bala na nila. Pero accordingly, ang ginaayo nila sa mga tagreklamo nga manidugan sila. Manidugan. Hindi sila magpahadlo ka kay 5 dyan. Ano ganabi sarang nga mahimo, hindi man na mabalabagan dalan mo. Hindi ka man pagsaradahan na guro. Hindi man pwede nga kung mangayo kaliwat, balabagan kanila basta qualified kay mo kay way na kinanglan ni endorsement alin sa barangay kapitana. May ara iban nga nagahatag sang referral pero it doesn't mean nga amo na nang lista. So ikaw giga mismo kadto ka sa DSWD dira sa duty mall sa Molo para ma-qualify ikaw kung anong mga kinanglanon mo kag pila mabaton mo kay 5 Kim. Yes, no, ati ang subong ni probably kay 5 dyan na kulakulbaan na sila kay in a while 14 ko no. Gilalaki pansang kagawad, kapitan. Yes, kapitan. Barangay kagawad, treasurer, kag iban pang appointed official sa barangay. Accordingly do may barangay secretary man. Ti appointed ni sila sang barangay kapitan. Ti kun appointed. Why kita sang audio nga makuha ni no sa ara kay 5 John yun send naton kay nano ang pwede naton ang presko ni Secretary Gatchalian. Ang presko kay nano ang una-una naton nga ginsend dira kay 5 Lawrence. Agod no mapabati ang pahayag or nangin pahayag diri ni Secretary Gatchalian regarding no sa sining press conference. So ara kay 5 Lawrence why? So, dali lang kay para nga mapabati naton ang kabahin sang pahayag ni Secretary Rex Gatchalian sang DSWD may kantanan sini. Dali lang ha kay para sa dugang mga informasyon diri sa aton sini nga pagpangalagad subong sini nga udto sa 11 Mbps, no?
subong ay pakita sang kopya sang kay ano yung mga kopya niyo may kuani mo Madamol-damol. Nami ko makakuha kita sa kopya sinabla. Kaya mo nang kampiyon subong ginahulat sang tanan. Kung sino? Kung sino da kag ko mahingadlan diri ni Secretary Gatchalian ang pasakaan kaso. Initial lang niya kag mahimo nga madugangan pa ini ang mapasakaan kaso ara na kay Five Lawrence ara na patian tabi ang kabahin sang preskon ni Secretary Rex Gatchalian. Kagamakon mo kay Five dyan nabutang gid sa spotlight ang syudad sang Iloilo subong do. Pang nasyonal na gani ang balko gani kinang tingko na pwede na kalagan senador ka presidente ni mga barangay official so kay sikat sila subong ara sila sa national media. Sikat naman ang mga barangay sa Kalamanan haro kay Five dyan no. Labanan gidaro kay nagpanindogan sila pero sa iban nga distrito may ari man pero ay nagpanindogan ang mga benepisaryo bla. Areo pamatian ta ang kabahin sang presko ni Secretary Rex Gatchalian sang DSWD. Sa kanilang tulong pinansyal, pilit kunin yung 8,000 hanggang 9,000 pesos. Very consistent yung stories at yung mga individual, hindi sila magkakakilala dahil galing sila sa 16 na barangay at yung kwento nila pare-parehas. Yung mga perpetrators, supposed perpetrators are barangay captains, barangay kagawads, barangay treasurer, barangay appointed officials. 14 yan. Sa kwento rin nila, matagal na nangyayari, sabi nga nila sa kanila raw nung COVID time pa. Pero ngayon, nagkaroon ng massive na complaint kasi dati, ang kinakaltas sa kanila, maliit lang na porsyento. Kung 10,000, mayorya no, naiiwan sa kanila. Pero ngayon, binaliktad. Medyo pinilit silang kunin yung mas malaking porsyento, kunin sa kanila. That's around 8. Ang natitira na lang sa kanila, halos 2,000 or 1,000. Nakakalungkot isipin kasi sabi nga ng ating Pangulo na ang tulong ng DSWD dapat diretso sa bulsa ng mga nangangailangan. Wala dapat nakikialam dyan. Pero na-revictimize yung mga victim kasi pag lumapit ka sa DSWD may krisis ka ng pinagdaraanan, biktima ka na ng circumstances. Pero dito, yung mga people of authority pa ang nag-revictimize sa kanila. Paninindigan to ng DSWD kaya nandito kami ngayong umaga para mag-file ng complaint at hinihiling namin sa ombudsman na investigahan at kung kakailanganin mag-preventive suspension at yung karagdagang pang mga parusa. Simultaneous to this, we are also building up the case already for criminal cases to be filed kasi ngayon administrative muna. Kaya namin ginawa kaagad to dahil nga una, may mga magaganap pang mga payout. Hindi naman pwede tumigil. Ngayon, nakasuspend tayo sa Iloilo City. Pero ngayon na isasampa namin yung administrative complaints na to, magre-resume sana kami ng mga payouts ng January. Kasi ayaw naman namin na yung mga nangangailangan lalo pang walang mapuntahan. Kaya nga we took this step kaagad para kung may it warrants na preventive suspension, if it warrants, and we leave it to the ombudsman to determine, hindi na nila magawa ulit yung ginawa nila. And second, dahil mga incumbent barangay officials to, nag-worry kami na baka matakot yung mga biktima natin in the process kasi nandun rin sila nakatira sa lugar na yon. So ang highlight nito siguro is matagal nyo na kami tinatanong sa DSWD about yung mga nababalitaan yung kaltasan sa mga ayuda namin. But this is, I think, the first type of case na marami. Norm, we would file one against one individual. I think that was in Davao region and another one in Cagayan de Oro. But ito yung 14 and mukhang systemic yung proseso nila na inaabangan nila yung mga benepisyaryo kalat-kalat sa iba't barangay pero isang klaseng taripa yung ini-impose nila. Kaya nga medyo na-booking sila this time. Also, if you can recall, in the Senate budget hearing, this came about dahil nga humihingi kami ng karagdagan noong time na yon sa assistance to individuals in crisis situation namin na budget. At isa sa commitment namin sa Senate is to look into this particular case. Nakaabot na to sa aming budget sponsor na tanong to during the budget deliberation. And this is in compliance also to that directive na maaari, kung hindi ako nagkakamali, nasabi ng aming budget sponsor na kung nakita nilang may konkreto kaming ginagawa, then they will not hesitate augmenting our AX budget. So the program's integrity is in the line. That's why we're here this morning. Kung tatanungin niyo ako kung magkano yung total na nakuha, hindi namin masuma total dahil hindi lahat ng witnesses gustong magkwento. Maraming takot. May 14 kaming nakuha lang.
Now, moving forward, gusto ko lang linawin, marami kasing may akala na yung kaltasan nangyayari during the payout. Hindi ho mga social workers namin ang gumagawa ng kaltasan. Nangyayari kadalasan yung kaltasan o yung harassment na kaltasan ka pag nakauwi ka na sa iyong mga tahanan, pag nakalabas ka na sa secured payouts sites ng DSWD. Kasi remember, itong mga payout sites namin, nakabantay yung mga social worker namin at yung mga development workers namin, hindi doon nangyayari. So, isa misnomer na empleyado namin yung kumakaltas. Hindi po. Ang kumakaltas sa reports normally are people in their communities already, people of authority na kinakatakutan nila. Natatakot sila kasi minsan may misrepresentation na kapag hindi ka nagbigay ngayon, hindi ka na namin lalagay sa listahan. Pero ang sagot namin, hindi naman sila ang gumagawa ng listahan, kami naman. Pag ni-refer sa amin, hindi naman porket binigay sa amin yung listahan, susunod na kami, susuriin rin namin yon. So again, just to end this, today we file 14 sets of complaints ranging from grave misconduct, anti-graft and corrupt practices, ethical standards for public officials and employees, and abuse of authority. Kasi may mga ibang case talaga, kino-worse, literally hinaras yung mga beneficiaryo natin. So hopefully this sends a strong signal. Tulad ng lagi namin sinasabi sa DSWD, ang ayuda o ang tulong pinansyal ay para sa mga beneficiaryo. Hindi pwedeng may kumakaltas, hindi pwedeng may nakikialam dyan, kahit sino pa, kahit na elected official ka pa. Ang pera na yan ay para sa mga biktima natin or sa mga kliyente natin. And hopefully this sends a strong signal na kung nasaan man kayo, kasi these are thousands of payouts, wag nyo nang tangkain kasi we take these things seriously. And ngayon na-empower yung mga beneficiaries na mag-complain. Kaya nga meron kaming tinitindigan ngayon na set of complaints. Maraming salamat. Information or listahan sa mga ginpasakaan nga sang kaso administratibo. Duha diri ang gikan sa may Taytay Zone 2, kaki 5 dyan, ang ilang nga punong barangay nga si Honorable or si Cap Gina Ilauria, ang ilang barangay kagawad nga si Jingjing Pineda, wherein ang pagreklamo sa aton amo man ni ang mga na-mentionar nga mga pangalan. Nga accordingly amo ni si Jingjing Pineda ang nagkuha sang kwarta kag ginremit didto sa apartment ni Cap. And accordingly kaki 5 dyan, dugang dari ang kapitan sang Simon Ledesma nga si Amadeo Sultan. Kaki 5 dyan. Kag ang iba naman dari kaki 5 dyan, dyan do ang nabutang barangay kagawad man sang Simon Ledesma, may barangay treasurer man sang Simon Ledesma, kag ang kapitan sang Quezon Arevalo nga si Besamin Kanyal, kaki 5 dyan. Okay, so dapat na mga katuan natin sila isa-isa? Makuhaan naton, try naton kuhaan sang reaksyon ang ini nga mga opisyales kaki 5 dyan, agod kung anong sabat nila sa administratibo nga kaso nga ila subong nga ginapangatubang kay 5 dyan. May mensahe niya, Irene Ong left the group. Hindi, kuhaan tali reaksyon no kay Dugay ang Liga President, tama katanan sini kay 5 Kim. May ara na reaksyon kay 5 dyan, ni kay 5. Sending video pagaling nga lakat, pero ara pala sa lapas subong. Pagbalik ta lang. Sige, kay 5 dyan. Amo pala itong initial nga mga ngalan. Initially pa lang. Sa 14. Kag may masunod pagid kuno ni. Kay ang mga supposed to be witness or beneficiaryo nga ginkapunan daw medyo kadua-dua nga magpirma sang affidavit Lucky 5 Kim. So dalade ang Quezon Arevalo. Quezon Arevalo. Ang sa Quezon Arevalo to dumduman ko to report mo may namatyan. Ang tatay. May namatyan gin pagkantuan gid. Amo ni siya, amo ni. Hindi. Yes. Amo ni siya, oo. Grabe no. Sabi ko damo man na kwarta ni Kap Kanyal na amo pa ni basi gamit lang ngalan niya blaw. Amo na may tsansa man na sila nga magsabat kay subong kay napasaka na kaso, may tsansa ka mo masabat nyo, madipinsahan nyo, kagulingon nyo sa Office of the Ombudsman kay kaso administratibo pa lang ni kay 5 Kim. Kag ang masakit pagid man ni ang kay siyempre dismissal iba ni kay 5 dan mo. Dismissal mo, grave abuse of authority ni dismissal ni. Isa ni ka dako nga sa labton, bala mo dapat na masabat nila sa gusto na no kung paano nila ma-convince ang Office of the Ombudsman kaya ang lain sila ang preventive suspension bla. Makuan gid magwa gini preventive suspension kag mangin isyo ini kay 5 Kim
sa palaboton niya eleksyon sa barangay sa masunod nga tuig. Yes, K5 John, no, tawag natin, amo maning mga naglulusot initially nga mga pangalan, nga ginreklamo man sa aton, K5 John, no, ang wala pa nibalaan kung sa mga, may iban pagidami nga mga barangays, probably, basi may mga ipapas pagid nga mga pangalan, pero do sa mga initialists, K5 John, do damo, sa may Simon, damo gid ang Simon, may kagawad, may barangay kapitan, may kagawad, may barangay kapitan, may kagawad, may barangay treasurer. Kompleto. Kompleto. Ti daw ang isa ka trusted nga tawo ni Mayor do ara man sa Simon Ledesma nga daan. So balikan ta ni karon kay makuha kita sa dugang impormasyon sini K5 Kim basi may dugang kada karon kag subong man reaksyon sa presidente sang liga ng mga barangay sa syudad. Irene Ong lip the group kuno India. Malip ta group nga ginpangabudlayan mo na malip ka sa imo posisyon. Pagbalik ta dugay K5 Kim salamat yed. Sige K5 John, ang mga update ang ginadulong sa inyo sang kaaluan sa mga produkto de kalidad ni Dr. Ramil Itang-Uy sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Inisi ka K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Standby mabalik kita dugay-dugay mga ka-K5 diri sa 11 Mbps. K5 News FM. Champion. Sa kapagtilaw sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, atong lang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pagida ng mga luha, ibatan ng problema, magtangon kang magluhog sa bagunga paglaho. Wala sang maya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang maya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Dr. Mili. Before ko na Mexico, almost a decade ago, dahil sa ito, ako sa 2-year na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil mga actions sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay magkapila sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magkapadayon sa laban. Yes, wala pa yan na. Ubot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaservisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media santo. Apan, nagpasalid ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagpustingan, wala din ako sa may matunan.
Tugtog isang kaadlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay, sakripisyo kag dedikasyon. Nangin station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadagdagan naging panganguyuan ko. Salamat gid Doc Ramiloy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninungha nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasigurog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalagan. Mga ka-A5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamilig nga handurawan. Kita padayon nga magapungpong bangod wala sang bayaay, bisan palangga sa tisyo hindi magdula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kang mag-iom sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pag-work sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Doc Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minuy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makaako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minuy. Rako nga mga lessons nga akon na natun-an kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, may luhang kasang kalipay.
Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no? Sang K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inobar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko din, no? Ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang. Iloilo K5 Dakop ka Ilonggo mo promo K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! 11 Mbps. Maligayang Pasko, sabi ng TV, pero gutom pa rin si Juan sa tabi. Balik kita sa aton sini nga pagpangalagad mga ka-K5 ti opisyal na nga napasaka na ining kaso. Ang kaso batok ni sa mga barangay opisyal sa barangay kapitan, barangay kagawad, barangay treasurer. Habang si Pedro nagtitinda ang kasong grave misconduct. Buena niya. Violation of Section 3E of the Republic Act 3019. Sa pawis ng ang Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Si atin. Abuse of authority under Section Section 660. Pasko ng mga sang Republic Act 7160. Ng bayan. Bongga ang Section 4 sang Republic Act 6713. Pasko ng mga buwaya kami ang ethical standards for public officials and employees. Popos ng pero gini hindi ni maayo kag laban-laban sini dismissal from the service kag mangin ihemplo ini mangin leksyon ini sa mga barangay officials nga mga nagakapon pa sang kwarta na hindi para sa ila. Barong kandi. Una diri ambal kay na ni Secretary Rex Gatchalian nga rolling ang mga bata pero barya lang. Pagkabay sila sa Office of the Ombudsman nga may ipatigayonon nga video ke pinipilit ang preventive suspension sa mga akusado nga mga barangay kapitan. Para nga hindi sila makapangharas, hindi sila makapang-intimidate. Kumakain ang kaban ng bayan. Amo ini ang bagay ni sila. Kasi sini mga barangay officials nga ini. Panahon nyo na ni, tagaan nyo sang kayunan nga ma-explicar nyo, konbensiron yung Office of the Ombudsman, palabas sa TV, nga ma-absuelto ka mo, post ng chat. Gali kay tikon ang mabaskog ang mga ebidensya, abudlay ni, kay ti desidido subong ang gobyerno tao. Kita mo mismo, si Secretary Rex Gatchalian gid ang nagpanguna. Opod sa kay Yosek, o kon Asek Polidisma, kay Assistant Ombudsman na Miko Clavano. Bot silingon, amo ini kadesidido ang administrasyon subong sa pagdisiplina sang mga iring mga nakasala ng mga opisyal sang gobyerno, including ang mga barangay officials. Kami ang tunay na biktima. Habang kayo nagakaigo man kay Five Lawrence ang aton nga background, no? Dahan ni Aling Nena. Pagbaliktad na lang, basi balang alang kita karon kay may reaksyon diri ang presidente sang Liga ng mga Barangay, si Cap Irene Ong. Ano reaksyon niya? Sining 14 kag mahimo nga madugangan pa ini. Ang 14 pa ni napasakan sa kaso. Kay bulan yung iban sining nga mga witnesses o kon ang mga benepisaryo sang assistance to individual in crisis situation.
magin kapunan o kon ginbuhinan, iban sila na nahadlok. O, kay kung nahadlok sila, kunwaring santo, kung nakita nila ni nga nagaprosper ang kaso, mahimo nga makonvince ni sila sa DSWD nga magpasaka man sa kaso sa mga barangay officials nga nagkapon o kung nagbuhin sa ila sini nga AX sa tabi. Tayo tani karon ha, kay iban pa nga mga developments ni. Kung bala may dugang pa kay ini ambal kay ina ni Secretary Gatchalian nga administrative complaint lang ini sa Office of the Ombudsman. Samtang masunod pa ang kriminal nga kaso nga ipasaka naman sa korte. Habang si Pedro nagtitinda ng kandila. Kay kung kaso administratibo wa ini isang imprisonment mo. Kung barangay official ka kung mapamatmatan ka suspension or removal from office. Atin nagdarasal sa altar na sana may... Pero ang kaso kriminal ay may coercion mo. Gina-coerce, ginapahog, gina-intimidate, gina-harass ang ining mga benepisaryo sang AX. Amo gani na nga benepisaryo sila kay nakaproblema na gani sila, in crisis situation pa na gani sila, buhinan pang kinanglano nila. Ang masubo pag itong sa Aribalo makmuna sa namatyan, idogang patunani tani nila kung sa gasto sa namatyan nila. Ginpakatuan niya ginpakuha. Grabe no. Nilagyan nyo lang ng selfie. May bonus si atong diri nga tanawon nga dapat nga maga-prosper. May hangpon ang publiko ang ilaw sa sining mga kaso. Gobyerno versus gobyerno nimo. DSWD napasaka kaso sa mga barangay officials. Kundi taga-gobyerno sila ang nag-aakusar. May karo. Kaya ito mga leksyon ini sa bilog nga Pilipinas ang ining nagakatabo kaya hindi lang ni sa Iloilo City. Kundi nagakatabo man ini sa ibang mga lugar kung may yara nga distribution sang AX, AKAP, at ano pa na nga iban. Pasko ng mga buwaya, kumakain ng kabal. Ang leksyon ini sa mga tao nga nagakuha sang hindi para sa ila. Kami guto. Standby ha, mga kakipay ba, diri sa aton sininga pagpangalagad. Diri sa 11 Mbps. Mga balita kag public service sa K5 News FM Iloilo. Pag balikta, kaunta report ni K5 Jenny Kauyunan, nagikan sa City Hall, plus magabalik kita pagkatapos sa aton sininga DTX 500 Health Alert, kag sang Mighty C Network News. Standby na mga ka-K5. DTX 500 ang aton nga. Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera. pirmi kang luya. Pag may tisi para aron mo abdi ka. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o ipo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas abdi pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, kontiktado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon, inom og may tisi. Pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mong lawas abdi pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C,
Does your underarm stink and darken? Say goodbye to stink and dark underarm. Try Clinica Deo Fresh Roll-On. It whitens and softens your underarm. For all-day freshness, try Clinica Deo Fresh. It's 100% natural. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais marating sa bawat busis na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababatid. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May so! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang kampiyon sa show! Sa Olongapo City, 88.7 K5 News FM. News FM. DTX 500 Health Alert. DTX 500. Ako si Carla, isang estudyante. Irregular ang aking menstruation noon at palagi pang may kasabay na dysmenorrhea. Pero, nung nag-start akong mag-take ng DTX 500 araw-araw, laking pasalamat ko dahil naging regular na ang period ko. DTX 500. Mabibili sa mga butika. Kamusta po ang ating mga ginigiliw na mga tagapakinig? Welcome sa ating programa, ang DTX 500 and Mighty C Health Alert. Kami na naman ang inyong DTX 500 and Mighty C Health Patroller. Ako si Ted Reyes. Kasama po natin ngayon ang ating partner na si Doc Farlan Sindak. Magandang araw sa iyo, Doc. Nakapagkape ka na ba, Doc Far, ng DTX Coffee Mix ngayong araw? Maraming salamat sa mainit na pagbati, Sir Ted. Kagaya ng kape, no? So, kung kape lang ang pag-uusapan ay hindi ako pwedeng umalis sa bahay nang hindi nagkakape ng paborito kong DTX Coffee Mix. Yung nagkakape ka na, nagdi-detox ka pa. Ang galing. Ito yung kape na sagana sa antioxidant, Sir Ted. At dahil sa taglay nitong mga sangkap na katulad ng sugarcane extract,
extract, ampalaya extract at chia seeds. So habang nagkakape tayo, mas lalo tayong bumabata at malayo pa tayo sa sakit. Galing ng DTX Coffee Mix, Doc Farano. Yes. Anyways, ngayong araw ay ating pag-uusapan ang tungkol sa sakit na stroke. Ano ba ang mga sanhi nito at paano ba makakatulong ang araw-araw na pag-inom ng DTX 500 at Mighty C upang mapigilan ang sakit na ito? Noong taong 2009 hanggang 2019, stroke ang pangalawa sa mga nangungunang sanhi ng kamatayan at isa sa 5 sanhi ng disability sa Pilipinas. At noong taong 2020, ayon sa datos na nakalap ng World Health Organization, umabot sa 74,167 ang bilang ng namatay sa sakit na ito. At ito ang kumakatawan sa 11% na total na sanhi ng kamatayan sa bansa. Tama ka dyan, Sir Ted. Kaya ang stroke ay hindi Oras sa K5 News 7 Philippines, ganap na alas 2 ng tanghali. Live mula sa bulwagang pambalitaan ng kampiyon na estasyon K5 News Philippines. Sumasa inyo ang Mighty C Network News. Mighty C Network News. Pinakasariwa at komprehensibong pagbabalita sa mga kaganapan sa loob at labas ng ating bansa. Hatid ng batikang broadcaster na si K5 Clarissa Berha. Kasama ang pag-uulat ng K5 News Team mula sa iba't ibang rehiyon ng ating bansa. Maririnig sa 55 himpilan at affiliate stations ng K5 News FM sa buong Pilipinas. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Mighty C Network News. At sa ulo ng mga nagbabagang balita, OWA pinuna ang DOH dahil sa mga expired na gamot na nagkakahalaga ng 34.8 million pesos. President Marcos Jr. nakatagdang bumisita sa Bacolod sa Biyernes. Graduate ng St. Paul University Iloilo, rank 3 sa December 2025 physical therapy sa licensure examination. 52 magkakarelasyon sa San Jose de Buenavista Antique libreng ikinasal sa kasalan sa Pasko sa Banwa 2025. Go Bayawana idinaos ang ika-33 local agro trade fair. Samantala, SP Aklana iimbestigahan ang rason sa madalas na brownout sa Boracay. Endangered na ibon na binaril at ginawang ulam sa Lasam, Cagayan. Pananaksak at pambubugbog na ikinamatay ng grade 11 students sa CDO na nanatiling palaisipan. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Magandang tanghali, Pilipinas. Ito ang Mighty C Network News. Mapapakinggan simulcast sa 62 himpila ng K5 News FM sa buong kapuluan. Ako ang inyong tagapagbalita kay K5 Clarissa Berha. At sa unang detalye ng mga balita, pinuna ng Commission on Audit o COA ang Department of Health o DOH matapos ng matuklasan ang mga expired at malapit na ring ma-expired ng mga gamot na nagkakahalaga ng 34.8 million pesos. Kasama rin dito ang ilang inventories na nagkakahalaga ng 99.4 million pesos na natuklasan ng mga auditors ng COA sa annual report ng ahensya noong 2024 na nagresulta ng kanilang inventory reports at resulta rin ng inventory counts sa mga Center for Health Development and Operating Units ay lumalabas na mga gamot at ilang medical supplies ay nagkakahalaga ng 34.8 million pesos at hindi nagamit bago pa man ito masira. Ang nasabing mga gamot na natuklasang may nasasayang ay ang mga pagamutan mula sa lugar ng Metro Manila, Ilocos Region, Calabarzon, Western Visayas, Central Visayas, Eastern Visayas at Zamboanga Peninsula, gayon sa Davao Region at Bangsamoro Tonimuza Region and Muslim Mindanao. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Samantala, President Marcos Jr. nakatagdang bumisita sa Bacolod sa Biyernes. Detalye ng balitang yan atin sa atin ni K5 Sunshine Lacson.
Tuloy-tuloy pa rin tayo mga K5 sa ibang detalye ng balita. Graduate ng St. Paul University Iloilo, rank 3 sa December 2025 Physical Therapies Licensure Examination. Ang kampyon na balitang yan, hatid sa atin ni K5 Kim Kaluyo. Top notcher sa December 2025 Physical Therapies Licensure Examination ang isang graduate ng St. Paul University of Iloilo. Nakuha ni Jezeline Bacting Apostol ang rank 3 sa nasabing board examinations matapos nasungkit ang 90.15% na rating. Samantala, rank 1 naman ang mula sa pamantasan ng lungsod ng Maynila na si Carmela Daniel Baldomero Alapide na nakakuha ng 90.30% na rating. Napagalamang 1,198 mula sa 1,553 o 77.14% ang nakapasa sa nasabing board exams. At para sa MyTC Network News, ito si K5 Kim Montaño Kaluyo para sa kampyon na balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. K5 News FM. ITC Network News. ITC Network News. Gayun din 52 magkakarelasyon sa San Jose de Buena Vista Antique libreng ikinasal sa kasalan sa Pasko sa Banwa 2025. Ang kampyon na balitang yan, hatid sa atin ni K5 Family Palanog. Kaligayahan at matamis na ideo ang pinagsaluhan ng 52 na magkarelasyon sa bayan ng San Jose de Buena Vista Antique sa isinagawang kasalan sa Pasko sa Banwa 2025 kahapon, Desyembre 10, 2025. Ayon kay Mayor Attorney Paul Joseph Untara ng San Jose de Buena Vista na ang inisyatibo at kooperasyon ang isinagawa ng Municipal Civil Registrar's Office na mula pa sa panahon ng namatay niyang tatay na si dating Mayor Elmer Untaran. Nakita din nila na maraming magkarelasyon sa San Jose de Buena Vista ang may mga anak ngunit hindi pa ikinakasal. Ayon kay Mayor Untaran na para maging lehitimo ang kanilang mga anak, isang paraan ito at oportunidad para sa kanila na magpakasal na walang gastos. Nagpayag naman ang pagpasalamat sa alkalde ng San Jose ang mga ikinasal, parehas ni Sunny Jordan at Veronica Hagonob na 27 years nang nagsasama. Para sa MyTC Network News, K5 Family Palanog. Para sa kampyon na balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa Pilipinas. K5 News FM. ITC Network News. ITC Network News. At President Marcos Jr. nakatagdang bumisita sa Bacolod sa Biyernes. Detalye ng balita, hatid sa atin ni K5 Sunshine Lacson. Inaasahan na ang pagbisita ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa araw ng Biyernes, Disyembre 12 sa Bacolod City sa probinsya ng Negros Occidental. Ayon kay Congressman Albi Benitez, nakatakdang saksihan ng Pangulo ang sinasagawang clearing operations sa mga ilog at creeks sa lungsod ng Bacolod. Personal din na ibinahagi ng kongresista sa interview ng K5 News FM Bacolod ang hinggil sa isinagawang Second Bacolod Flood Mitigation Summit sa Sugarland Hotel noong araw ng Miyerkules, Disyembre 9. Mismo si Benitez ang nag-organisa ng summit kung saan tinalakay ang isyo ng mga pagbaha sa Bacolod City. Sa naturang summit, natukoy din ang mga flood-prone area sa lungsod at mga dahilan kung bakit binabaha ang mga lugar sa lungsod ng Bacolod sa tuwing may malalakas na pagbuhos ng ulan. Sa pamamagitan ng summit, iminungkahi ng iba't ibang ahensya, organisasyon at concerned citizens sa Bacolod ang short, medium at long-term interventions upang masolusyonan ang mga pagbaha sa lungsod. Para sa MyTC Network News, ito si Sunshine Lacson. Para sa kampyon na balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa Bacolod, K5 News FM. ITC Network News. ITC Network News. Tuloy-tuloy pa rin tayong mga K5 sa detalye pa rin ng mga balita. Go Bayawan, idinaos ang ika-33 Local Agro Trade Fair. Muli ang kampyon na balitang yan, hatid sa atin ni K5 Shara Homilio. Idinaos ng Department of Agriculture ng Bayawan City ang ika-33 sa Local Agro Trade Fair mula Biyerkules, December 10 hanggang 12 sa Bayawan City Children's Playground sa Boulevard. Ang seremonya ay dinaluhan ni Mayor John T. Raymond Jr. kasama ang mga konsehal ng Luzon at iba pang
pang lokal na opisyal kabila ang tasikong Top Agricare Supplies Incorporated na kasamang nagtanghal sa kaganapan. Nakiisa rin sa pagdiriwang ang mga magsasaka at mangingisda ng Bayawan na siyang tunay na bida ng kaganapan. Ipinakita ang mga lokal na produkto, exhibit at live na demonstrasyon na nagpapakita ng kausayan sa agrikultura ng Bayawan. Hinikayat ang lahat na bisitahin ang trade fair hanggang Disyembre 12, 2025 at saksihan ang iba't ibang aktibidad at exhibit na nagpapahiwatig ng lokal na pagmamalaki at pag-unlad ng agrikultura at ekonomiya ng lungsod. Balita gikan sa K5 News FM 97.7 Dumaguete. Kani sa K5 Shara Humilio para sa kapyon nga balita serbisyo publiko kalingawan sa Negros, K5 News FM. YTC Network News. YTC Network News. Samantala, SP Aklan na iimbestigahan ang rason sa madalas na brownout sa Boracay. Detalye ng balita hatid sa atin ni K5 Leonardo Viray. Iimbestigahan ng Aklan sa nguliang panalawigan ang dahilan ng sunod-sunod na pagkawala ng kuryente sa isla ng Boracay na nagdulot ng reklamo mula sa mga residente at establishmento. Sa 21st regular session ng SP Aklan, sinabi ni SP member Jupiter Aldred G. Galinero, chairman ng Committee on Public Utilities, na magsasagawa sila ng committee hearing upang alamin at busisiin ang tunay na pinagmumula ng problema sa power supply sa isla. Ayon kay Galinero, iimbitahan nila ang kinatawan ng Aklan Electric Cooperative o AKELCO at National Grid Corporation of the Philippines or NGCP sa pagdinig na nakatakdang gawin sa Miyerkules, Disyembre 17. Target ng komite na makuha ang paliwanag ng dalawang ahensya at matukoy ang agarang solusyon upang maiwasan ang patuloy na brownout na nakakaapekto sa turismo at kabuhayan sa isla ng Boracay. Para sa YTC Network News, ako si K5 Leonard Viray para sa kampyon na balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa Kalibo. K5 News FM. YTC Network News. YTC Network News. Samantala, endangered na ibon na binaril at ginawang ulam sa Lasam, Cagayan. Kabuang detalye ng balita hatid sa atin ni K5 Mary Loreduque. Binaril at inulam umano ang isang juvenile na Northern Rufous Hornbill o Kalaw, isang endangered species sa kagubatan ng Sicalaw, Lasam, Cagayan. Ayon kay Ali Cabison, volunteer ng Kaakibat Biodiversity Watch at Bantay Gubat, nadiskubre niyang kinatay umano ang ibon ng isang katutubong aita sa isang batis. Natuklasan niya rin na mayroong 2 tama sa dibdib ang Kalaw na pinaputukan gamit ang .22 caliber airgun. Samantala, nakumpiska ni Cabison sa lugar ang tuka, paa at balahibo bilang ebidensya. Dahil dito, muling pinaalalahanan ng mga otoridad ang publiko na protektado sa ilalim ng Republic Act 9147 o Wildfire Conservation Act ang Kalaw at kahit anong endangered species at maharap sa mabigat na parusa ang sino mang papatay, huhuli o magbebenta nito. Para sa YTC Network News, ako si K5 Mary Loreduque para sa kampyon na balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa lungsod ng Santiago at buong Northern Luzon. K5 News FM. YTC Network News. YTC Network News. At pananaksak at pambubugbog na ikinamatay ng grade 11 student sa Cagayan de Oro na nanatiling palaisipan. Detalye ng balita hatid sa atin ni K5K Buscaino. Nananatiling palaisipan ang kaso ng pananaksak at pambubugbog na ikinasawi ng isang grade 11 student sa Cagayan de Oro. Wala pa ring matibay na ebidensya ang Agora Police Station upang matukoy ang posibleng motibo sa krimen. Kinumpirma ni Lieutenant Natalio Flores Mata, PS3 Agora Police Station Commander, posibleng sa mismong lugar sa Kamakawan, Indahag, pinatay ang biktima. Ito ay matapos matagpuan ang mga patak ng dugo sa paligid kung saan nadiskubre ang katawan. Kinumpirma rin ni Lieutenant Mata na maraming nakaalitan ang kapatid ng biktima, ngunit hindi pa matukoy kung may kinalaman ito sa pamamaslang. Kumbinsido ang PNP na hindi lamang isang tao ang gumawa ng krimen. Nahihirapan din ang PS3 sa pagkuha ng CCTV footage dahil walang mga bahay sa lugar. Nasa damuhan, maraming mga damo at walang ilaw sa area kung saan natagpuan si Lopez. Nananawagan si Lieutenant Mata sa lahat ng maaring makapagbigay ng impormasyon hinggil sa insidente
na agad itong i-report sa mga autoridad. Ako si K5K Buscaino para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan. K5 News FM. YTC Network News. YTC Network News. Samantala mga K5, dako na tayo sa ating balitang abroad. Ipinahayag ni Prime Minister Anthony Albanese ang pagbabawal sa paggamit ng social media para sa mga kabataan na wala pang 16 years old. Simula ngayong araw, ang mga pangunahing social media platforms ay obligado na magpatupad ng age verification system. Ang mga kumpanyang lalabag naman sa naturang batas ay maaring pagmultahin ng hanggang $50 million bilang parusa. Layunin ng bagong regulasyon na protektahan ang mental health ng kabataan laban sa cyberbullying, online exploitation at addiction na partikular na sa paggamit ng social media. YTC Network News. YTC Network News. At mga K5, sumainyo ang kabuuan ng YTC Network News ngayong tanghali. Sa ilang sandali, magbabalik na ang K5 News Event sa inyong lugar. Sa mga taga-subaybay ng K5 News Event, Cagayan de Oro, antabayanan ng pagbabalik ng K5 Rekim Solita sa programang 11 Mbps. At mula dito sa K5 News Center Philippines, ito ang inyong naging tagapagbalita kay K5 Clarissa Berha para sa kampiyon na istasyon K5 News of Philippines. You're listening to 88.7 K5 News FM. K5 News FM. Wow, may puso! DTX Coffee Mix, kape nga detoxify ang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, kape nga detoxify ang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, naga-detoxify, nabuling mapaniwang kay dodong at kay inday. DTX Coffee Mix, lawas na tinuan, diabetes, ligawan. O magkape na ta, DTX Coffee na. DTX Coffee Mix, nakakape ka na, nakadetox ka ba? Pag may TC para aron mo aptika. Pag may TC mo, tungod ang may TC puno sa vitamina. Pag may TC mo, barato na o epektibo pa. Tungod ang may TC, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may TC, may TC, ang alkaline nga vitamin C. Spore Biotic, makabulig sa pagtapna sa mga bad bacteria na nagatuga sa infeksyon sa lawas. Ang tagabantay sa maayo nga panglawason kag nagapabakod sa imo nga resistensya kontra balatian tugas ang mga kagaw. Klinika Spore Biotics. Spore Biotics, ang fortified probiotics. May 80 billion CFU sang good bacteria. Spore Biotics, kabulig sa pagtapna sang kagaw ng H. pylori nga nagatuga sang ulcer. Magklinika Spore Biotics ka. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan, i-Memory Advanced na yan. Memory Advanced Syrup. Bumaka sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Yari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasay City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Panay Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sang Robinson Saro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow, may puso! 11 Mbps. Balik kita sa aton nga pagpangalagad mga ka-K5 ang oras.
Las 12:19 na sa hapon. Ang oras ginadulong sa inyo sang DTX 500 de superior antioxidant. Para malikawan nato na makamamatay nga kanser, mag-inom kita sang DTX 500 adlaw-adlaw. Para malikawan nato na mga komplikasyon sa mga balatian, bangod may diabetes kita, mag-inom kita sang DTX 500 adlaw-adlaw. Kaya ang DTX 500 nagakontrol sang inyo sining ka diabetes. Para malikawan naton ang insomnia, kag para mahamuok ang atong katulugon kon gabi, mag-inom kita sang DTX 500 adlaw-adlaw. DTX 500, di superior antioxidant. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes arthritis magkaayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. 11 Mbps. Maligayang Pasko, sabi ng TV, pero gutom pa rin si Juan sa tabi. Bongga ang Pasko sa mga buwaya may... Balik kita sa aton sini nga pagpakalagad ng mga kakifay. Mustang palabuton ta nga Christmas. Titinda ng sa 11 na kita subong. Makain sa Noche Buena niya. Mayo ni para sa aton tanan-tanan kay ti basta Christmas kani. New Year. Mga family reunion bla. No, pag tigob sang pamilya. Mag-abyanay. Hating sako lang di ba? Basta Christmas gani, New Year, damo sang pamilya nga nagapatigayon, nagahiwat sang family reunion. Along kita sa aton mga ginakaon. Damo litson, damo hamon, damo salad, damo spaghetti, damo soft drinks, damo man hard drinks. Likawan nato na makamamatay nga mga balatian, ti mainom kita sang mga dekalidad yung mga food supplement. Ni Dr. Amiloy ang DTX 500 ni piso. Wala. May TC, D3 kag mga kapila kita sang DTX Coffee Mix. Parang concert. Check nato ng report na gikan sa Iloilo City Hall. Pero sa barong opisyal na nga ginpasaka ang kaso sa mga barangay officials. May kahigayunan man ni sila nga magsabat. Pero yung mga barangay officials nga ginpasakaan sang kaso. Yung mga ginaligar nga sila ang nagkapon, sila ang nagbuhin sang AX. Assistance to Individual in Crisis Situation sa mga benepisaryo diri sa siyudad sa Iloilo. Nagkabalo kita nga ang sanggunian panunsod may poder, may power to discipline sa pagdisiplina sa mga barangay officials. Ano ang mahimo sini? Ti kwaon tabi kay na kwaan statement ni kagawad isti kaki 5G ni kauyunan si Liga President Maria Irene Ong. Kaming kantahan ng pag-ibig sa kapwa. Sang siyudad sang Iloilo. Anong reaksyon ni kagawad Irene Ong sa sining balita nga ginpaila na, ipasakaan na sang kaso ang 14 ka mga barangay opisyal sa Office of the Ombudsman. K5 News FM Kampiyon Report. K5 Jen. Yes, K5 dyan, no? Since nagwa na ang mga pangalan kag napasakaan na sang kaso ining 14 ka mga officials sa K5 dyan. Sa bahay naman niya sang giga ng mga barangays
si President Irene Ong kay K5 John ang iyang pahayag nga hindi sila maghatag sang bulig sa mga opisyal nga gin-silence ang kaso kay K5 John because nga una ang hambal ni Konsehal Ong sila ang nag-ubra sa sala balaan nila ang obra sala ang ilang ginobra apang ginobra nila sa Japon kay K5 John di wala na daya may mahimo ang iyang opisina kay K5 John kundi pangatubangon sa mga opisyal ang ila nga ginobra kay K5 John kag ining natabo ang mag-serve election man para sa ibang pang opisyal nga may tuyo kay K5 John nga mag-obra sang hindi amo especially sa mga pagpangupit sang ayuda sa mga benepisyaryo sa ila nga barangay kay K5 John. Yari ba na kay K5 John pamati naton gid ang statement ni Councilor Irene Ong. Councilor, as the President ng Liga ng mga Barangay, ano yung mga hambal na considering na may imong mga officials under your jurisdiction nga may mga ginapang-ubra nga mo sini tapos pasakaan na sa ombudsman? Ang amon ni halin sa una, ang amon ginamba sa kapitan, kung makasala kamong pamugin na iya tubam, hindi kami mahulig sa inyo, no? Kaya iti, inyo na nimo bala nyo na lang masala, nimo nyo gid, why kami mahimo? Diba? Pero sa statement ni Asek Poledesma, Councilor, ng Nambalya nga do it seems like aning pagpangkuha sa ayuda do systematic siya orchestrated nga do there is someone behind nga nagakontrol sinigi Councilor. Ano man ba mo sini? Do you have any idea? Kaya ko na yung idea ya kung sino yung ginatubod nila, no? Kay pag ulang ganin sa piyak nagkuhan man sila naghatag man may nareklamo mong gani huwag man nagkakatusamon sa Gismel kami isa lang kalibo ano ba ito nila huwag man ba lang na huwag man. Pero ikaw ya Councilor sa imong aluwagid kaya wala kaya idea sang amuniga karatabo sa barangay kaya kung barangay huwag man nagamo pero sa level amo to ang Sila mo why man gamo ya barangay kay gamay lang barangay mo gamay lang population da. No President Rojas or Rojas President ni ang barangay President ni Rojas alin dira sa may Solis City proper sa provincial capital. Si ang amo niya kay K5 John sa bahay man niya ni Councilor Nina Delaliana ang chair sa social services. Ano yes nini mano siya? Matoblok lawi man siya? Ang iyaman niya nga pahayag is warning na nakatipag dyan sa iban pa nga mga opisyal nga may tuyo ang mag-obra. But of course, mag-serve sa man ni kakipag dyan, no? Para sa ila, overall, hindi sa kakipag dyan? Daw ginalaglag na nila ang mga barangay officials yan pero sa nagligad to daw, kuhan sila no, daw ginadipinsahan pa nila, di ba? Kay wala man sila idea kay Fab John no sa NC Councilor Ong wala siya idea nga may kakatabo ni galing ang sistema sa barangay kay Fab John kag wala man sa idea kung sino ang ginatumod ni Assistant Secretary Asek Poledesma nga sa likod Wala na nila galing kay tiga pa abo-abo pa bla pero iya naging man niya sang kapitan personal nga obra mo. Wala niyo naging hindi pwede ay mamaluoy sa inyo mga constituents. Si amo na kay K5 John sa karon no as so far kay sa end man niya sa liga ng mga barangay hindi man sila kay K5 John maka-conduct sa investigation as of now since nga wala man tugtog sa karon may nabaton nga reklamo ang ilang opisina si kumera sang reklamo kay K5 John willing man sila mag-conduct sa investigation as well as man posible man nga isuspend ining mga barangay officials si kaso at subong wala sa may nagreklamo kay K5 John hindi man sila makapabarangay kagbangita sa mga magreklamo kay K5 John no di sila naghulat lang man niya nga may magpalapit sa ila sa opisina kag magpangayo sang bully kay K5 John. Okay, di mo lang na ang ila sinay nga reaksyon dati ara nati sabton na nila pero nagligad to ipos-ipos sila no daw nadipinsahan pan lang hindi matuod no. Amo na kay K5 John kay iya pahayag sa nililigad madumduman nato nga wala sila ya idea sang amo ni nga sistema sa mga barangay kay K5 John kag kung sila kumayara ang ginahingyo nila nga magreklamo kay K5 John agud maka-initiate man investigate ang Iloilo City Council kay K5 John. Okay, so tanan niya kapitan o barangay kagawad ang nakasala sabton nyo na. Yes, amo na tagaan makamot sansa ang maka sabat sa sining mga akusasyon kontra sa inyo. Salamat yun kay K5 Gen.
Yes, sige ka K5 John, ini nga balita ang nadulong sa inyo sa DTX Coffee nakakapikan na naka-detox ka pa. Report na gikan sa Iloilo City, ini si K5 Jenny Kauyunan para sa kapin nga balita, serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo, K5 News FM. K5 News FM, Kampiyon Report. Madamo nga salamat sa report ni K5 Jenny Kauyunan. I-check naman natin si K5 Kim Kaloyo kay may kompleto siyang mga pangalan sang mga barangay officials, barangay kapitan, barangay kagawad, kagin pasakaan sa Office of the Ombudsman. No, ari na ang opisyal mga ngalan hindi sila akusado, gin pasakaan pa lang kaso administratibo ini. So may masunod pagid kuno nga kaso kriminal nga ipasaka sa korte diri sa aton sa syudad sa Iloilo. Tikon kaso administratibo, una sini mamosyon sinang DSWD sa Office of the Ombudsman nga isuspend sila bangod kay ginaimbestigaran. Pagkatapos sina kung masuspend sila, klaban na mo ginman basta may mga kaso ka administratibo ginasuspend ginman mo. Kag investigaran, kag ipasaka ang kaso sini. So dismissal from the service ang madangatan sining mga opisyal kung hindi nila ma-convince ang Office of the Ombudsman sang ila sining nga sabat. Ara na si K5 Kim sa mga listahan sa mga ginpasakaan sa kaso sang DSWD sa Ombudsman kag ining mga ginpasakaan kaso ginaligar nga amo kuno ang nagkapon nagbuhin sang AX nga benepisaryo sa mga pamuluyo sa mga barangay diri sa syudad. K5 Kim, K5 News FM, Kampiyon Report. K5 Kim. Gikan sa Distrito Sangharo kag Arevalo kag K5 John kag may personnel sa City Hall no ang nalakip sa 14 nga ni K5 John nga ginpasakaan sang kaso administratibo sang DSWD sa may ombudsman. Unahon na to no ang mga taga Distrito Sangharo. Nagapanguna diri ang punong barangay sang Taytay Sontuharo nga si Cap Gina Elauria ang ilang barangay kagawad as we've mentioned kay no si kagawad Jingjing Pineda, ang barangay kapitan sang Simon Ledesma Haro nga si Amadeo Sultan, ang isa pagidiri ka barangay kagawad na nakabutang diri is Dando lang, barangay treasurer under Jando man nga pangalan, Vesamin Kanal sang Kanyal K5 John. Bisamin Kanyal barangay kapitan sa barangay Quezon Arevalo. Bisamin Kanyal sa K5 John is corrected kag isaya pagid ka barangay kagawad. Sa Haro may dugang pagid diri no ang barangay kapitan sang Langit nga si Remedios Bedia, si Kagawad Huntado kag Kagawad Gonzales. Amo man si Kapitan sang Quintin Salas nga si Capre Salindelmo, amo ni actually medyo bulabudlay pangitaon kay kapila beses na nga ginkantuan sa barangay hall kag sa Ilabalay. Halos hindi makitaan di pa dyan. Amo man ang barangay kagawad sang Quintin Salas nga si Victoria Rowell. Ang sa bahay naman niya sang empleyado kung personnel sang City Hall, amo ni sila ni si Sanday Jobert Lim kag Johnny Cole Dizon kay pa dyan. Teka nga empleyado sa City Hall nag-intras layaw. Amo lang na kaki-5 lang. Actually, dudugay na nga nagalusot ang ilang mga pangalan na accordingly, sila ni ang iban kaki-5 dyan, direkta sa ila kaki-5 dyan, sa pila ka mga barangay. Oo, dapat sila ikuan na lang ni, riding in tandem na lang ni. So, mo na gani kaki-5 dyan. Damo, pakid kita rin na mga encounter nga ginreklamo, pero wala na. Pangkason sila ni Paul Diada sa motor ni Paul. Amo na nga riding in tandem. Oo, pwede man ang kas pag isa pag ang motor kay Inday Cordoba. Oo. Ikadlaw talang ni pero tidaway man sila muya. Actually kaki-5 no, with kaki-5 din yung napa-follow up naton dito no kung may reaction dari si Mayor o kung ano ning pahayagya kay since duwa mismo no ka empleyado sa City Hall ang nalakip sa 14 nga mga pangalan kay 5 John. Kaya bukan nang isa sa mga kakatabos. Kapay pa amo na kani ambal naton tanan nga bagay may katapusan. Di ba? May karma.
So Tanan nga baho, ga panimaho. Tanan mo nga ginaobra, nga hindi maayo, bisan mo magtago, magwa gina. May katapusan gid. Ang pagkahaslo mo, pagkahaslo nyo, wala nyo na gid nga, hindi pwede, buhinan nyo, titanawan na subong. Ito, sabtan yung kaso sa ombudsman. Kag sa una, ka K5 dyan. Pero ining mga empleyado sa City Hall, mga regular employee ni sila, amo pa nang ginapacheck naton kay K5 dyan dito sa may City Hall. Ang nasa nga background sa ni K5 dyan. Kung ano na ni kadugay sila nga nagatrabaho to which department ni sila o kung kay sino ni sila direkta nga under K5 dyan no, dira sa may City Hall. Kung nag-job hire o regular K5 dyan. No? Good. At syempre, para kung may panindugan man dali ang city government naton, madisiplina man. Dahil hindi pag-tolerate. Kung yung kaso, may mga kapaltahan K5 dyan. Okay. Salamat yun, K5 Kim. Update sa atong siring nga DSWDAX sa report. Ako naman si K5 Kim Mantanyo Kaluyo para sa kampiyon na balita sa serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Maligayang Pasko, sabi ng TV, pero gutom pa rin si Juan sa tabi. Ang ining portion ginadulong sa inyo sa Klinika de Tribayo, di antiviral kag antibacterial specialist para malikawan naton ang trangkaso hilanat sipon kag ubo. Maginom kita sang de Tribayo adlaw-adlaw. Bangod sang iya sining extra virgin coconut oil. Lagin pamanan sang vitamin D3 amo ining mga bagay nga ginapatay niya sini mga bad bacteria, mga fungi, mga parasites kag mga viruses aton sining lawas. Kahit kalahating kung silingon ko naga de Tribayo ka, hindi ka magmasakit. Ilabi na gid ko nag-i-start ikaw sa balahaon nga lugar. Makain ang kapan ng paborito balayan sa lamok. As lang imong ilanat ka may kaupod yung sakit sa ulo, pagsuka kag palanigid sa kalawasan. May naobserbaran ka bala nga pula nga rases nga nagatubo sa imong guya kag dugan. Initanan nga sintomang patimaan nga base may dinggi ka gani maginom ikaw sang D3 Ang D3 ang superfood supplement. Naginimo gikan sa extra virgin coconut oil. Agin pamanan sang vitamin D3 nga pareho nga may maayo nga natural antimicrobial properties labi ng batok sa mga virus pareho sang dengue. Ang medium chain triglycerides alin sa extra virgin coconut oil aparte sa D3 ginahimo sang lawas nga monoglycerides. Isa na da ang ginatawag nga monolaurin. Ang monolaurin alin sa D3 gina-consider isa sa mga pinaka-epektibo ang pinakakusog nga natural antimicrobial properties. Ginapanami man sang D3 pinagi sa medium chain triglycerides ni ang pag-usar sang vitamin K sa aton sining lawas. Ang vitamin K isa ka fat soluble vitamins nga nagapugong sa sobrang bleeding o pagdugo kon na dengue ka. Ginapanami man sa D3 ang pag-usar sa mineral nga calcium nagabulig man proseso sa platelet aggregation nga nagabulig sa lawas nga malikawan ang bleeding kung naimpektar ka sang dengue. Tinluan na og saran para di pagbalayan sa lamok kami dala sang dengue virus. Likawan niya mag-stock sang tubig nga wala sang taklob sa atong mga puluyan kag mag-inom ikaw sang D3 para layo sa dengue. Gusto mo ka hindi makadingge mag-D3 ka, gusto mo ka hindi ka magpasakit mag-D3 ka, kag parisan mo sa Mighty C ang alkaline nga vitamin C. Pabaskog nga vitamin C para sa mabaskog naton nga immune system, mabaskog nga resistensya kontra sa mga balatian. Ang Mighty C kag D3 di kalidad ng mga produkto ni Dr. Amiloy sang Klinika de Alternativo Medicine and Wellness Center, available nationwide. Diri sa Iloilo, mabakal sa dira sa Salvacion Street, Pasig City. Sa Osmeña Street, Kalinog, Iloilo. Sa Orbi Street, Miagaw, Iloilo. Kag diri sa Iloilo City. Ari sa Ilopi Street, kilid sang Robinson Saro, Iloilo City. Standby, magabalik kita dugay-dugay pagkatapos gid lamang sini. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! D3
As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin na nais marating, sa bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababatid. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang kampiyon sa news! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Elgin Castaño, the Network Operations Manager para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ini si K5 Ray Espeja Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampyon nga estasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alam sa kampyon nga estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa kampyon nga estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. At Tacloban City para ang kampyon na istasyon, K5 News FM. Sa Northern Negros para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. Sa Calibo para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. Halin rigyan sa probinsya kang Antique where the mountains meet the sea para sa kampyon nga istasyon. This is 95.7 K5 News FM, San Jose de Buenavista, Antique. Sa Rojas City, Capiz para sa kampyon nga istasyon, K5 News FM. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balik ng drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM.
Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Gid nga salamat Barangay San Pedro Haro sa inyo mainit nga pagbaton kag pagkinasadya kaupod ang inyong mga ka-K5. Kadungan sang ila pagselebrar sang ila kapistahan. Nagpaula naman ang 88.7 K5 News FM Iloilo sang kalingawan kag papremyo sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. MBPS. Maligayang Pasko, sabi ng TV, pero gutom pa rin si Juan sa tabi. Bongga ang Pasko sa mga buwaya, may hamon, may alak, may bagong kotse pa. Habang si Pedro nagtitinda ng kandila para lang may makain sa Noche Buena niya. Christmas tree na puro dolyar, ang ilaw galing sa pawis ng maralita. Habang si ate nagdarasal sa altar, na sana may bigas kahit kalahating sako lang, di ba? Pasko ng mga buwaya, kumakain ang kaban ng bayan. Bongga ang mesa habang kami gutom sa daan. Pasko ng mga buwaya, kami ginawang palabas sa TV. Habang kayo'y nagpo-post ng charity, ang gutom nilagyan nyo lang ng selfie. Balik kita sa ato niya pagpangalagad ang ining portion ginadulong sa inyo sang DTX 500 di superior antioxidant. Ang DTX 500 may 1.3 million ORAC unit sa mga antioxidants. That's why nga healthy ka kung naka DTX 500 ka adlaw-adlaw. Pero sa barong-barong kandi malikawan nato ng sarcoma nga isa ka rare o kung managsahon nga sa isang cancer apang ini ang isa sa mga pinakabudlay bulngon. Ilabi na gid kunyara sa late stage. Duha ka klase ang sarcoma, may soft tissue sarcoma kag may bone sarcoma. 60% sa sarcoma nakatubo sa kamot o kontiil, 30% sa tiyan kag 10% sa ulo o kon sa liog. Yari ang pila ka mga factors nga gapataas ang risgo nga magtubo ang sarcoma. History sa radiation therapy, chemical exposure, malawig nga pagubag sa parte sa lawas, genetic disorders or family history sang cancer. Mga usual nga sintomas sang sarcoma, pagsakit o pagubag sang tiil, kamot, balikawang, likod, tiyan. Hindi magiho nga joint, tinali nga pagkabali sang tulan, bisan wala sang rason. Likawan ang sarcoma, kagiban pa nga sa isang cancer. Pag inom kita sang DTX 500 kag may TC kada adlaw. Puno ini sang anti-cancer
carcinogenic properties ang DTX 500 agud mapunggan ang pagtubo sa mga bukol sa lawas. Mataas kag masaligan ang potency sang flavonoids kag polyphenols ngalin sa DTX 500 batok sa pagdevelop sang kanser. Samtang ang Mighty C naman isa ka alkaline nga vitamin C. Ang kampiyon nga immune system mediator nga nagapakusog sang immune system capabilities agud patyo ng mga guba nga mga selula sa lawas. Pinagi sa apoptosis bago pa man ini magmutate ang mangin cancerous. Ikawan Pasko ng mga buhay na magtubo ang mga bukol sa lawas, proteksyonan ang kaugalingon. Maginom kita sang DTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw para siguradong healthy. Inang araw na ang Pasko nyo, magiging hustisya. Ang api kita na isang DTX Coffee Mix sa Healthy Coffee. Healthy coffee ni Dr. Amiloy kay kung makahigop kasi di makasigit ka sang namit kag sa buruso nga kape. DTX Coffee Mix sa Healthy Coffee. Nakakapi ka na satisfy ang kaugalingon mo, nga nakakapi ka, nakabulig ka pa sa imo nga ikaayong lawas. DTX Coffee Mix sa Healthy Coffee. Gutom pa rin si Juan. Nakakapi ka na, nakadetox ka pa. Samtang kung gusto mo naman creamy coffee but healthy, sige po mag-pre-bio coffee. Prebio Coffee, Probiotics plus Prebiotics with Moringa Oleifera kon malunggay, that's why nga healthy. Healthy ka. Ang Pasko sa mga ay may hamon, may nakakapi ka sang DTX Coffee Mix. Nagtitinda ng kandila para nakakapi ka na, nakadetox ka pa. Kung gusto mo creamy coffee but healthy man sigapon mag Prebio Coffee. Puro dolyar ang Probiotics plus Prebiotics with Moringa Oleifera kon malunggay, that's why nga healthy. Kag may creamer, kag may skim milk, that's why nga healthy. Tigas kahit kalahating sako. Prebio Coffee. Ngayong hapon lang sa aton sini mga live viewers via on air kag online. Ngayong hapon lang kay Sir Arman Bacogo ay nagapanamyaw gid sa advance Merry Christmas kag Happy New Year sa mga pumuluyo sa barangay Tinurian kag barangay Suhuton sa Barutak Nuevo, Iloilo. Sir Arman, musta biyahe ta dati ma-traffic? May traffic sa siyudad si Iloilo, law ang traffic scheme mo. Di ka lang kag sugid. Ano pala ganin karamotsing ng trapiko sa siyudad. Payata ang janitor ni Pisa. May hapon man kay Ira Nicole Osano. Shout out lang kuno kay mama niya, Jobilin Osano, kapamati sa radyo. Pero sa barong dira sa Aswi, Pabriaga, Sara, Iloilo. Great lang kuno, happy great lang kay Nobel Jane Nobel Hain. Because today ang iya sini nga ika 21st birthday. May hapon man dira sa Hong Kong kay Ma'am Laura sa Makaysay. Nagatanaw sa Bonggid kay kainang kaban ng bayan. Kinang tiyang kay Kong yang ginpalabot man sa babot. Ikaw to palabot. Anong problema ha? Ipalabot to bla kay kamo dapat magreklamo kamo kung may problema. Na may kwandiaw, may ghost project di sa flood control kay Wayman. Ang gutom nilagyan nyo lang. Kamo lang nagambal nga may ghost project. Huwag nyo kaming kanta. Kay Ma'am Bing sa PSJ dira sa Singapore. Maayong hapon lang kag maayong hapon gid. Lamig ng Ang hapon na kuno kay Langga Kim, kay Ma'am Laura sa Magaysay, maayong hapon lang kay Ma'am Marita Lia Mitsilina, Ma'am Winifreda Sarmiento, Ma'am Bing sa PSJ. Salamat gid sa pagpamati kay Ma'am Rosemary Agramon. Kay Ma'am Rosemary Agramon, mayong hapon gid watching live from Banati, Iloilo. Kami nagbibilang ng utang sa kay Monica Sumagaysay Galarpe, first batch pa lang ni. Ng mga sa magiging pasakaan sa kaso sa Simon Arada ang acting mayor. Ay Toto Palacios ambalyan niya sa Simon Lidismar ang acting mayor. Araw na ang si Randy Santisas. Listening mayong hapon gid kay K5 ni Store na palingga dira sa K5 News FM Antique. Mayong hapon gid sa kay Chu Tata Mark.
Good job, DSWD. Damuan ni pa tanan pang mga nagpangkapon. May kapon gid kay Tristan Wyatt Gulay. Subong man sa kay Dino Takayon Deloria. Mayong hapon lang, grabe nagitiyagahod sa mga tambotso sa mga motor na nagaralabay sa Miraculous pakadto sa Zone 1 Kalumpang Mulo. Mga tikalon lang posible. Ang labay na nga paborot lang po sini kanibla higtan mo alambre pihak-pihak. Alam mo kung init ulo mo sa nagamotor nga magahod. Higtib la alambre pihak-pihak mo utod na ulo ya mo. Mga bulayog man yung mga tao ni nga tiyon sa kakabihon bla malabay-labay bla motor bla. Higti kwan higti alambre. Ano tao takatason sila laki 5 pol sa tao. Dolyar. Hindi na makita ng alambre mo. Sa pawis ng maralita, habang si ate nagdarasal sa altar, na sana may bigas kahit kalahati. Yung napabayaan natin, dapat may mga barangay kay Sir Dino Takayon Deloria. May mga barangay nga iban, ilabilin sa mga banwa nga may barangay ordinance sila na nagabawal sa magkakahod nga andar sa motor. Kay Ma'am Aisa Ahmad, mayong hapon gid. Kay Ma'am Laura sa Makaysay, kay Nancy Prino, kay Ma'am Azon Pinida, mayong hapon gid. Cloudy Day Singapore, kay Kim Hiroso Panis, mayong hapon gid. Happy birthday lang kay Jimboy Pon, kay Naling Lausib, mayong hapon lang watching from Kuala Lumpur, Malaysia. Kay Toto J. Frias, mayong hapon lang watching live sa Barangay Piraris, Sara, Iloilo. Barong-barong kandila, mayong hapon lang dira sa sitio Tinibawan, Barangay Maasin, Pasig City, from Kim Hiroso Panis. Sabon Station, Pasig City branch, solid K5 listeners. Ngayong hapon gida. Ngayong hapon ng grabe traffic, Vikings Taxi 2531. Rin sa kay Jomar Kibralit. Grabe giman ta traffic subong. Damo nag-shopping. Damo shopping, kwarta lang kulang. Why na kita time diri sa aton sining pagpangalagad sa 11 Mbps sa ngalan sang Damian and Women of K5 News FM Iloilo, Cagroa City. Ang inyo ka K5 Jan Sapio para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 kita K5 News FM.